Тамыр күптәр өсөн дуҫ. Һәр кемгә лә ишектәре асыҡ. Яңыраҡ Тамырға ҡунаҡтар килде. Шәп ҡыҙҙар, егеттәр. Улар Донецк һәм Луганск халыҡ республикаларынан. Тамыр менән танышыу, тапшырыуҙар, проекттарҙан башланып китте. Телевизион бәйгеләрендә яуланған еңеүҙәр тураһында ла ҡыҙҙар, егеттәр ҡыҙыҡлы мәғлүмәт алды. ТЭФИ конкурсының төп бүләге бронза орфеен балалар айырыуса оҡшатты. У нас таких целых 11 штук. И это, кстати, рекорд в нашем регионе, в нашей республике. Һәр бала үҙен ысын алып барыусы итеп тойоп ҡараны. Радио-студияла йәнһүрәт геройҙары булып яҙылды. Телестудияға инеп, камера алдында һөйләп ҡаранылар. Мы сегодня были на телевидении, на радио. Нам было очень интересно. Мы были в телецентре. Мы посмотрели, как работают компьютеры, как передачи. Я когда вырасту, хочу тоже работать на телевидении и быть ведущим. Бына шулай ҡыҙыҡлы итеп үтә яңы дуҫтар менән танышыу. Уларға беҙ тик уңыштар теләйбеҙ. Тағы ла көтөп ҡалабыҙ. Гөлгөнә Баһаудинова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.